Un chetaco. Eres el único que se puede subir a la cama porque el otro no. Yo. Ya. Taco, Rocky. Buena, Rocky, lo detuviste porque no se sube a la cama el güey. Pum. ¿Qué? Ay, tu rasguña, güey. Ah, ya, vámonos para allá, vámonos para allá. Están bien chulos los canijos. Vámonos para allá, dale. Au, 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 au. ¿Qué quieres? ¿Eh? ¿También quieres hablar? El otro también. ¿Qué se está viendo el espejo? Ya se está viendo el espejo. Vanidoso.